Bombardier Airport a dès 2006 commencé à gérer l'aéroport de Sihanoukville. Nous avons beaucoup investi et développé une plateforme dont les installations étaient sommaires. Sihanoukville est devenu un des piliers de la stratégie du gouvernement cambodgien pour diversifier son développement. Dans cette perspective, nous avons mis en œuvre un programme de promotion de la destination. Nous avons également développé une stratégie marketing pour attirer les compagnies aériennes. L'ensemble de ces stratégies ont porté leurs fruits. Ces dernières années ont vu le doublement du trafic passager et des croissances à 3 chiffres. L'extension et le renforcement de la piste de Sihanoukville, c'est effectivement un projet exceptionnel, tant en termes de dimension qu'en termes de réalisation. L'objectif était d'agrandir la piste de 2500 mètres à 3300 mètres. En fait, de réaliser la plus grande piste du royaume. Nous avons aussi réalisé le renforcement de la piste existante, d'où le challenge qui consistait à réaliser ces deux aspects du projet, à la fois de jour, de nuit, en perturbant le moins possible. L'objectif, c'est vraiment de délivrer le projet dans une durée limitée de 15 mois. C'est une extension dans une zone avec des sols vraiment très, très dégradés, donc nécessitant des techniques de consolidation complexes, particulières et maîtrisées par un nombre d'entreprises relativement limité. តាមការសិក្សាដោយសារនៅដីខាងក្រោមមានភាពទន់រហូតដល់10ជាងម៉ែត្រដូច្នេះក្រុមហ៊ុន VCT បាននាំនៅក្រុមហ៊ុនមួយដែលមានជំនាញច្បាស់លាស់នៅលើការពង្រឹងដីដែលមានភាពទន់បែបនោះគឺមានឈ្មោះថាក្រុមហ៊ុន MENA. On a fait appel à deux entreprises du groupe Vinci. Vinci Construction Terrassement, donc, qui nous a aidé à piloter, à manager le projet. Ménard, donc, qui eux sont vraiment des spécialistes de la consolidation complexe. Et on s'est appuyé également sur notre partenaire Moiba, en fait, pour toute la partie terrassement, approvisionnement, mise en place des enrobés. ហើយក្រុមហ៊ុន Moiba មានភារកិច្ចក្នុងការផ្គត់ផ្គង់សម្ភារៈពលកម្លាំងពលកម្មគ្រឿងចក្រទាំងអស់ដើម្បីបញ្ជូននៅការងារហ្នឹងដោយការមានការដឹកនាំលក្ខណៈបច្ចេកទេសរបស់ VCT ក្នុងហ្នឹងដោយសារ VCT គាត់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបច្ចេកទេសក្នុងការអនុវត្តធ្វើ platform ហ្នឹងគឺថាបានគាត់ចុះមកអនុវត្តនៅលើនេះដែលជាគម្រោងមួយប្រើនៅ technology មួយថ្មីដែលយើងមិនដែលជួបប្រទះដែរគឺថាជាលើកទី1ដែលយើងប្រើនៅកម្ពុជាយើងក្នុងការប្រើធ្វើអនុវត្តធ្វើ PVD និង CMC ហ្នឹង On parle de 400 000 m3 de terrassement, de près de 100 000 tonnes d'enrobés déposés à la fois sur la partie renforcement et sur la partie extension, donc vraiment des volumes très importants. គម្រោងដ៏ធំមួយនេះប្រើពេលវេលារហូតដល់18ខែបានជំរុញឲ្យយើងជំនះនូវឧបសគ្គទាំងឡាយក្នុងនោះរួមមានការពន្យាពេលជើងហោះហើររបស់ក្រុមហ៊ុនអាកាសចរដែលប៉ះពាល់ដល់គម្រោងយើងកិច្ចការងារដែលទទួលខុសត្រូវជាគន្លឹះនៅក្នុងគោលដៅរបស់អាកាសយានដ្ឋាននេះគឺតម្រូវឲ្យក្រុមហ៊ុនក៏ត្រូវដែលប្រើប្រាស់គម្រោងជួសជុលក្នុងអាកាសយានដ្ឋានទាំងមូលក៏ដូចជា runway ដើម្បីធ្វើយ៉ាងណាឲ្យធ្វើទៅតាមស្តង់ដារបច្ចេកទេសរបស់អាកាសចរស៊ីវិលដោយខ្ញុំបានជម្រាបគឺការពន្លាតនៅផ្លូវរត់នៅក្នុងអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិនេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់យន្តហោះប្រភេទធំដែលគាត់ត្រូវការហោះវែងចម្ងាយឆ្លងទ្វីបដូច្នេះហើយអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិ Capital Sihanouk ត្រូវការពន្លាតផ្លូវរត់ឲ្យតាមស្តង់ដារឲ្យខ្នាតយន្តហោះធំដែលអាចចុះបានទាំងវិនិយោគក្នុងស្រុកទាំងវិនិយោគបរទេសទាំងភ្ញៀវទេសចរក៏គេដោតទៅលើខេត្តព្រះសីហនុយើងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំជឿជាក់ថាការអភិវឌ្ឍនិងការពង្រីកនៅអាកាសយានដ្ឋានអន្តរជាតិខេត្តព្រះសីហនុថ្មីគឺជាការចូលរួមយ៉ាងសំខាន់របស់
វិនិយោគបរទេសដើម្បីចូលរួមអភិវឌ្ឍនិយាយជារួមអភិវឌ្ឍទូទាំងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាក៏ពិសេសជាពិសេសគឺការចូលរួមអភិវឌ្ឍខេត្តព្រះសីហនុរបស់យើងដែលកំពុងតែធ្វើការអភិវឌ្ឍនៅ Le défi a été relevé dans la mesure où la livraison du chantier a été effectuée dans les délais impartis, tout en maintenant la continuité des activités opérationnelles. នេះសបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការរវាងរដ្ឋលេខាធិការឋានអាកាសចរស៊ីវិលនិងក្រុមហ៊ុនសម្បទានពលានប្រាំងយើងហៅស្កាហ្នឹងគឺមានភាពស្និទ្ធស្នាលយោគយល់ហើយជួយជ្រោមជ្រែងគ្រប់កាលៈទេសៈនឹងឡើង Les facteurs objectifs et les fondamentaux économiques nous invitent à penser que le développement de Sihanoukville se poursuivra. S'agissant de l'aéroport de Sihanoukville, nous nous préparons à changer de dimension, et ce aux côtés du gouvernement royal du Cambodge.